Ачи изӕр студий уазгутӕ нцӕ Хӕххон аграрон университети доцент, удта автомобилон факультети декан Гетоти Каролина ӕма Лианти Марат. Гатути. Дзӕбӕхотӕ, гас нӕмӕ Ӕвзӕр хорз. Хуарз гъуддаг ӕрцудӕй, сӕданзелбӕл исӕнхӕстӕй. Куд бӕрӕг кӕнтӕ уӕ юбилей? Радзорайтӕ. Каролина, ду райдайӕ ӕвӕджи. Уӕлдай куд кустан, еуотӕ косун, архайӕн, цӕмӕй нӕ студенттӕ ести базонунцӕ ма цардмӕ рацӕуонцӕ цӕттӕй косунмӕ. Наукӕбӕл дӕр архайӕн. Мадта нӕ студенттӕ кафунмӕ дӕр хъӕбӕр рӕвдзӕнцӕ. Нӕ ансамбль «Горец» алли анз дӕр фӕууй фӕсарӕни. Ма дессаги дипломтӕ ӕрбахӕссунцӕ сӕ хӕццӕ. Сфӕлдистадӕ хуарз ӕй, фал арӕх уотӕ фӕццӕгъунцӕ уӕлдӕр ахурдӕнтти ахургӕнгутӕ ӕма, дан, студенттӕн сӕ ахурадӕ фӕллӕмӕгъдӕр ӕй. Марат, ецӕгӕйдӕр уотӕ ӕй? Чи ахуыр кӕны, уый ахуыр кӕны, уӕддӕр ахуыр кодта, абон дӕр ахуыр кӕны. Хъыгагӕн, се ппӕт нӕ архайынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ сӕ дуг дӕр афтӕ у, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ нӕм ис фӕсивӕд, кӕцытӕ хорз ахуыр кӕнынц, зонадыл кусынц, аспирантурӕйы ахуыр кӕнынц, кандидатон къӕпхӕнтыл схизынц. Ис ахӕм фӕсивӕд, ис, зӕрдиагӕй чи кусы. Стӕй уӕд сӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы фӕлтӕр дӕр афтӕ фӕзӕгъы, сӕ кӕстӕртӕ кӕмдӕр раст не сты, сӕ кӕстӕртӕ уыдоны хуызӕн нӕ архайынц. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ баззади фыдӕлӕй фыртмӕ, ӕмӕ дзы абон дӕр ахӕмтӕ ис, афтӕ чи зӕгъы. Фӕлӕ мӕ сты, нал ахуыр кӕнынц. Ӕз бирӕ азты кусын семӕ, мӕ мӕ бон зӕгъын у, уӕддӕр дзы бирӕтӕ хорз архайынц ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ тас нын нӕу нӕ райсомы боны. Саданжи кӕми сӕнхӕстой, уымӕй ма гъӕуама еума саданжи дӕр дзӕбӕхӕй фӕккосайтӕ. Нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг. Ма гьӕйдӕ бакӕсӕн уой фӕсте ба нӕ дзубандимӕ раздӕхчинан. Бакӕсӕн сюжетмӕ. Хӕххон паддзахадон аграрон университеты сӕдӕазы юбилеймӕ бирӕ рӕстӕг нал баззад, фӕлӕ уӕдмӕ университеты дыргъдоны не сиййас лимон ӕрзайдзӕн ӕви нӕ, уый зын зӕгъӕн у. Песси уый фехӕлди, мӕхсӕвы уазал уыдис ӕмӕ сӕ дидинӕг ӕмӕ сӕ дыргъ азгъӕлди. Ӕмӕ сын иугӕйттӕ йеддӕмӕ уымӕн нӕй. Уӕдта ма афтӕ зӕххыл фӕхуыссынц. Ахӕм лимонтӕ дзы вӕййы мӕ килӕм ӕрдӕг фӕласы. Мӕнӕ не сиййас лимонт. Ӕртӕккӕ та йӕ аххосӕй нӕй. Студенттӕн ахуыргӕнӕн ӕрмӕг саразыны хъуыды Гӕздӕнты Жанмӕ фӕзынд агрономон факультеты деканмӕ куы уыд, уӕд ӕмӕ абон дӕр йӕ хъус дары йӕ уарзон дыргъдонмӕ. Ирыстоны алы хъӕутӕй сывӕллӕтты ӕрбакӕнынц ӕмӕ ам дис кӕнын байдайынц сывӕллӕттӕ. Сывӕллон йӕхи къухӕй куы ртоны лимон кӕнӕ апельсин, уӕд уый цинӕн кӕрон нӕ вӕййы афтӕ. Университеты кусджытӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цӕттӕ кӕнынц хъӕугӕ фадӕттӕ, ӕмӕ уыдоны хсӕн фидар къӕпхӕныл лӕууы университеты музейы куыст дӕр. 1908 азы музейӕн бындур сӕвӕрдта профессор Тарноградский. Тарноградский йӕхӕдӕг Уӕрӕсейы алы къуымтӕй фӕласта экспонаттӕ. Уӕвгӕ, фӕстаг дыууӕ азмӕ музей дзӕвгар фӕхъӕздыгдӕр. Арӕх нӕм экспонатты фенынмӕ ӕрбацӕуынц скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ иннӕ ахуыргӕнӕндӕттӕй. Засеты Дзерассӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, университеты сӕдӕазы юбилеймӕ цӕттӕ кӕнынц Сакалы быдыргъ. Уыцы рӕстӕгмӕ та аив кӕнынц бӕстыхайы алфамбылай. Уӕвгӕ, Хӕххон аграрон университет байгом 1910 азы Мӕскуыйы университеты хъӕппӕрисӕй. Уӕд йӕ фыццаг ахуырдзауты хсӕн уыд Дзанӕгаты Созырыхъойы фыд Хасанбег дӕр. Иу заман фӕци Данийы наукон командировкӕйы мӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ куы рбацыди, уӕд байдыдта ам кусын. Фӕкуыста дзы бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу фӕндзай азӕй фылдӕр. Иу заман деканӕй дӕр фӕкуыста зоотехнический факультеты. Ну, йӕ куыст уыди фосимӕ. Зӕххы куыст, фосы куыст сты ирон адӕймаджы царды вазыгджын ӕууӕлтӕ. Уыдоныл ахуыр кӕнын, уыдон парахат кӕнын Хӕххон аграрон университетӕн у йӕ сӕрыстырдзинад ӕмӕ йӕ кад. Дзуццаты Зӕлинӕ, Козаты Зауыр, Комайты Сослан, Ирыстон, ТВ. Ханаты Нармак, куыдӕй фӕтано темӕй уӕ тургъи уын чидӕр куыстытӕ цӕуй, е цалцӕг кӕнтӕ, радзорай Марат. Цӕттӕ кӕнӕм сӕдӕазы бонмӕ, куыд ӕй фехъуыстат, афтӕмӕй 1910 азы фӕндзӕм бон кӕфты мӕй ӕрыгон хицауад Мӕскуыйы, Уӕрӕсейы ӕрыгон хицауад суынаффӕ кодтой ӕмӕ мах институт уӕд срӕзыди. Уыцы бон ӕстӕм бон та Цыппурсы мӕйы Фёд ахуыр кӕнын райдыдтой нӕ фыццаг студенттӕ. Ууыл ер мӕнӕ уой фӕдыл ӕвдӕм ӕстӕм бонты Цыппурсы мӕйы сӕдӕазы ӕххӕст кӕны ӕмӕ уыцы бонмӕ цӕттӕ кӕнӕм тынг бирӕ куысттӕ цӕуы ӕртӕккӕ университеты, цӕмӕй уазджытӕ нӕм тынг бирӕ уыдзӕн ӕппӕт Уӕрӕсейы. Цахӕм мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнтӕ? Чи содзӕй цымыдесӕй? Кӕрт рӕвдз кӕнӕм, ӕнӕуи дӕр нӕ кӕрт фидауц уыди, фӕлӕ ма ӕртӕккӕ ноджыдӕр хуыздӕр кӕнӕм. Ер нӕ ахуырады корпусты арӕзт ӕрцыдысты, ер зӕгъӕм, агрономический факультет кӕй хонынц, ууыл сӕдӕазы сӕххӕст. Ер уал азы кӕм рудзгуытӕ, кӕм дуртӕ, кӕм цыдӕртӕ, уыдон ивын хъуыдимӕ сӕ ер ивынц. Уӕдӕ иннӕ факультетты дӕр кӕуыл фӕндзай азы цӕуы, кӕуыл ӕхсай азы. Мӕхион дӕр уыцы куыст дӕр тӕккӕ цӕуынц. Тынг бирӕ кусджытӕ нӕм архайы тӕккӕ ацы бонты. Ӕмӕ нӕ уырны, йӕ сӕдӕй бонмӕ институт, университет фӕрӕсугъддӕр та уыдзӕн. Хуыз скалдзӕн. Йӕ хуыз скалдзӕн. Каролина, ахуырдзаутӕ зӕрдӕй цӕунцӕ генурачи юбилеймӕ, ома архайунцӕ, гӕнӕн ес цӕттӕ кӕнунцӕ кафтетӕ, музыкалон номертӕ. Куст цӕуй уобӕл? Архайунцӕ. Хъӕбӕр рӕсугъд искодтонцӕ нӕ университети размӕ остановка. Уой сӕхуӕдтӕ скодтонцӕ ахурдзаутӕ? Сӕхуӕдтӕ скодтонцӕ. Медӕгӕй дӕр косунцӕ. Ирон мах студенттӕ косунмӕ хъӕбӕр рӕвдзӕнцӕ. Ӕрмӕстдӕр син зӕгъгӕ кӕнӕ. Ӕма зийнадӕй бакосдзӕнцӕ алцидӕр. Уӕлдай ба машинӕты кудзӕгъӕй паритӕ уӕгъдӕ кӕнунмӕ бакосетӕ еуӕртӕ бони, нӕ? Обал дзубанди дӕр нӕййе. Обал дзубанди дӕр нӕййе. Енур ӕцӕгӕйдӕр уотӕ зӕгъун, студенттӕ арӕх зийнадӕ фӕккӕнунцӕ паритӕмӕ цӕунмӕ. Ну, сумах куд ахургӕнгутӕ, уотӕ ечи гъуддаг гъудтӕ дӕр фӕллӕдӕретӕ фӕджена. Енур пара райдӕдта ӕма студенттӕ ӕрбацудӕнцӕ ма кӕмӕ хуссунцӕ, уй кӕмӕ сӕхемӕ фӕндуй. Ӕма Еуӕхӕн уавӕр ку фӕйнетӕ, уӕд уӕхевӕджы фӕгъгъӕдӕг кӕнтӕ, Ам хабар дыууӕздӕм у. Бирӕ студенттӕ ӕртӕккӕ кусгӕ кӕнынц. Уавӕртӕ ахӕмтӕ сты, ӕмӕ зонӕм ӕй, ӕмӕ сын кӕмдӕр лӕг хатыр дӕр кӕны, стӕй уӕд ахӕм фӕзилӕн дӕр дзы ис, йӕ райсомы куыстыл абон чи архайы, уый дӕр ын пайда у. Ӕмӕ ахӕм студенттӕ дӕр бирӕ ӕртӕккӕ. Фулдӕр атӕй ку райсӕн, вот сумахмӕ гӕсгӕ дӕр нӕ, фалӕ бӕрӕггӕнӕнтӕмӕ гӕсгӕ фулдӕр университетмӕ цӕхуӕн факультетмӕ цӕунцӕ, фулдӕр сӕ кумӕ фӕндуй? Ӕви уотӕ зин зӕгъӕн ӕй? Мӕн ку фӕрсай, уӕд, хъыгагӕн, юридикон факультет уӕддӕр къаддӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ фӕстаг азты мӕнӕ инженерон факультеттӕ кӕй хонынц, фиордӕм ӕз мӕхӕдӕг ахӕм факультеты кусын. Хӕдтулджытимӕ архайӕм ӕмӕ уыдоны куыст кӕнын ӕмӕ фӕстаг азты нӕ конкурс уӕлӕмӕ цӕуы. Ер зӕгъӕм, ацы аз алы бынатмӕ дӕр дыууӕ лӕджы уыдис, мӕ нӕ бон взарын уыди хуыздӕрты. Ер зӕгъӕм, цалдӕр азы размӕ уыйас фӕсивӕд инженерон факультеттӕм нӕ цыди. Ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ивы, дуг дӕр ивы, домӕнтӕ дӕр ивынц, ӕмӕ фылдӕр нӕм райдыдтой ахуыр кӕнын. Ма радон дӕ факультет мӕм гӕсгӕ хъӕбӕр цӕмӕдесаг ӕй. Чи ба ку радзурдтай, вот генуровза мӕнӕн ӕвӕджи ескӕмӕн зунд ку амудтайнӕ, биччеуон один загътайнӕ, бацо факультетмӕ, уомӕн ӕма мӕмӕ гӕсгӕ пайда факультеттӕй. Ду куд уоми косӕг, уотӕ куд сагъӕс кӕнис? Пайда Лӕппутӕ дӕр ма чызджытӕн дӕр ма дыууӕ дӕсныйады нӕм иу цалцӕггӕнджытӕ сты техникӕйӕн, иннӕтӕ та архайынц фӕндӕгтыл фыдбылызтӕ цӕмӕй ма уа, ӕдасӕй цӕмӕй кусой фӕндӕгтыл, уый фӕдыл. Ӕмӕ уырдӕм чызджытӕ дӕр зӕрдиагӕй цӕуынц. Йе уыдон стыр тӕккӕ куыстуӕттӕ сӕ домынц ахӕм кусджыты, хъӕуынц сӕ. Хъӕугӕ специалисттӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕсивӕд ӕртӕккӕ бирӕ информаци сӕм ис ӕмӕ зонынц цыдӕртӕм, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстой, райсомы бон ам хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Куыст нын уыдзӕн, нӕ бон уыдзӕн архайын, бинонтӕ дарын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, махыздӕм тӕккӕ хорз хуыздӕр здӕхт сты зӕгъон афтӕ. Се ргом ӕздахунцӕ. Алли студент дӕр ку бацӕуй уӕлдӕр ахурадон ӕма уӕд ӕ зӕрдӕ фӕддаруй, ке си рауадзӕй зундгин специалист ӕма царди ӕхе ке иссердзӕнӕй. Сумах фӕрчи ба зонӕн, чи зонӕн, уой ахургӕнгути фӕрчи. Ема ин мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй уӕ тухӕ фудӕрӕй-фудӕр кӕна. Еума хатт дӕр ин арфӕ кӕнун юбилейи фӕдбӕл. Берӕ ӕнтӕстгинӕдтӕ къохи ӕфтуйӕд ӕма ма еума сӕданзи дӕр уӕ бон куд уа косун ӕма нин зундамонун. Арфӕ уин кӕнун ачи зӕрки адтайтӕ нӕ хӕццӕ. Бузныг, стыр бузныг.